Come dicevo con dei miei amici, ho detto ragazzi se vi piacciono le cavolate me vi sfianca adesso cosa facciamo? In bagno? Fammi in bagno? Aspetta va perché in bagno è inulto, prima che la cosina, poi che la sera da pranzo e il bagno è sempre inulto pure, le proprie sfighi In fondo a destra? No, a sinistra va mia beva perché Berluscon Chi è mia che Berluscon è? La posso parlare? Chi è? Dove? In piscina? No, no, impossibile, la piscina arriva al minimo le 1,50 e lui le 1,48 Beh Berluscon no, dico Berluscon perché lui mi ha parlato, mi ha parlato del bagno in fondo a sinistra No, Berluscon una volta, l'ho andata a fare un commissi A un certo momento gli ha detto dove è il bagno? In fondo a sinistra, beh piuttosto che andare a sinistra si è cagadosa Cioè, ho detto una parolaccia ragazzi Si può dire, cagato adesso Si può dire Allora con l'autorizzazione dei ragazzi qua Vi presento, signori e signori Ladies and gentlemen Prima però bisogna fare un psicotest Se potete sopportare questa canzone Allora, io la comincio Quando mi fermo voi continuate San, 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 san Guarda che luna Guarda che mare Scusami amore Ma mi scappa da Si, perfetto Siete il pubblico dei miei sogni Come diceva il famoso poeta Ho visto a stare una vita senza amore Ho visto a stare una settimana senza maniare Ma in tutta la mia vita non ho mai visto a stare anche solo 3D senza Ma lo indovino tutti, eh? I safe ballet Sapete anche la storia di quello che tutte le notti faceva la pipì a letto? Anche io da piccolo facevo sempre la pipì a letto Eh? C'è tanta gente che fa la pipì a letto Che zette un po' più intelligente, eh? Perché sono i primi problemi che hai nella vita Quando hai tanti problemi Impari anche a reagire Allora io auguro a tutti i bambini di fare la pipì a letto Ha detto ma come mai? Ha detto niente A un certo momento Mi sogno un ometto piccolino, piccolino Che viene lì e mi fa Pisa dai E me no Ha detto pesa No Pisa E me pesa Allora il dottore ci ha detto Beh ma non devi fare così Tu devi insistere a dire di no Vedrai che poi l'omino smette di venire Va bene È andato a letto In un certo momento Arriva l'omino in sogno E fa Pisa dai No Pisa No Ha detto pesa No Ma allora va a cagare Ci sono delle cose ragazzi Per esempio Ci avete pensato che Reggio è una città tutta di reggiani Difatti reggiani in cui dress E mi abba la custa che Alla decchio E mi è piaciuta Però vi dico questa Di uno che è andato nel cesso lì della stazione di Reggio Sapete la stazione di Reggio Voi giovani forse non ci siete mai stati Oppure non c'era più quell'altoparlante lì che faceva Pim bla Reggio Emilia Stazione di Reggio Emilia Reggio Emilia Stazione di Reggio Emilia L'avete mai sentito voi? I grandi forse sì E ha detto l'altoparlante I compagni socialisti Che hanno preso il treno Delle 14 e 13 Sono pregati di restituirlo subito Ma prova Ho meglio il mio qui socialista Nella sola una battuta Vai nano con il bagno Dai Ma pensa Se te pensavate cominciare dall'indice Invece io ho cominciato la fia E nessuno vuol più vintare vecchi Spassa Tutte vanno in giro con gli apparecchi Palma di Mallorca e Timbuktu Spiaggi troppi chedi e marabù Perché vanno in tutta l'arbia i pè Tutta vanno torna in tutt'indrì Se c' fosse qualcosa da buona che si pregè Perché nessun armai in dove la cate Ma anche a stare a calle un brutt'lavor In salò che sei per troppo amore In cos'è in aspas anche il mio post In balcà anche un cate che c'è la rost In la cambra il doni è un volent mia In digra se le c'è che è questa mia L'unico post agebile che dar mai Per fare un certo lavoro Dei sei per solo al bambino E star tranquillo In balcà Ad po' vi sarà il tuo lavoro In bagno In balcà Ad po' scusare e far darmo In bagno In balcà Ad po' scusare e farà un bel sol Ad po' fumare fin quando es vol Un, due, tre In bagno In bagno Ad po' gustare un jornalè In bagno In bagno Ad po' gratare il pistolè In bagno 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 Grazie.